Yo, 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 guys, welcome back to my channel. Selamat datang kembali di channel Fahra Netra. Seorang tunanetra yang mencoba untuk bisa menghibur Anda. Oke, sudah, boleh. Oke, guys, apa kabar? Bale ulang deng kita di sini. Sebelum torang mo bikin video-video lucu, mo lihat-lihat video lucu yang ada di alam semesta ini, kita mo tanya dulu, bagaimana kabar kalian? Semoga hari ini, esok, dan selamanya kita semua akan selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin, amin, dan makin murah rezeki tentunya. Oke? Jadi di video kali ini, torang bawa ini video-video meme lucu yang sedikit nakyong. Oke, tidak perlu berlama-lama, torang langsung saja. Biar le mo manangis darah, yang penting so dapa raba. Aduh, anak kecil. Biar cuma pegang tangan, yang penting dapa undangan. Asik. Aduh, durasi. Baulang, Dek. Biar le mo manangis darah, yang penting so dapa raba. Biar cuma pegang tangan, yang penting dapa undangan. Aduh. Masa mana boleh kong motor tabongkar bagitu tengah jalan? Itu bahaya kalau bonceng cewek itu. Memang auto korban. Su kawin lama baru tahu sifat. Beta menyesal kawin dengan dia. Hehe. Aduh mama, istri model apa, eh? Su jaga bae-bae orang pu anak. Aduh. Nona pung belis mahal. Aduh. Tidak tahu masak. Aduh. Tidak tahu cuci, hanya tahu lihat kaca. Aduh. Setiap hari badak tabal ponu muka. Beta su taku, beta kira buntianak. Mantap, mantap, mantap. Kocak tapi menyindir juga ya. Wih, tulang kering, eh. Tulang rusuk. Wih, rusuk. Pak. Rusuk. Rusuk. Eh, aduh, itu gigi pica. Pica bibir. Kan aspal bibir pica. Aduh. Orang Indonesia terlalu barbar. Oh, telur goreng enak. Telur mata sapi. Kesukaan gue. Nah. Ih, jontra deh. Aduh, dudu di pe bahaya itu, eh. Sampe di bawah. Ih, asik. Hei. Ah, mantap, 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 mantap. Eh, cewek, kalau ngoni mau cari yang ganteng, kita yang mundur. Ah? Kalau ngoni cari mundur, kita yang lebih ganteng. Kalau ngoni cari yang mundur, kalau ngoni cari yang ganteng, kita mundur. Kalau ngoni cari yang mundur, kita yang ganteng. Maksudnya mungkin cari apa adanya mungkin ya. Nah, lanjut saja. Kamu di mana? Ngentot yuk. Dan tahu ngentot, loco. Jo. Boleh berapa cc? Pakai plompong. Ulang. Kamu di mana? Ngentot yuk. Dan tahu ngentot, loco. Pake plompong. Ih. Ngana belum rasa yang sebenarnya bagaimana? Ngana belum rasa yang sebenarnya itu bagaimana? Anjay. Anjay, anjay, anjay. Orang tua so meninggal dua-dua. Papanya, papa saya sudah meninggal, tapi orang tua masih ada. Papa saya sudah meninggal, saya pe orang tua masih ada. Gimana tuh coba? Barbar. 200.000. 200. Dua, tiga. Ih, cap tikus to dia minum, eh. Cap tikus to rata cup dia minum, eh. 2 jam. Lihatlah dan bukalah mata hatimu. Mantap, no. Terlalu barbar. Ta so bilang to barbar. Ini? Hei, aduh, pe putih, eh, pocos skali kok ngana, eh, aduh. Hei, hei. Aduh, kasiang kok ngana, eh. Bikin nafsu ngana, no. Ah, memang betul bikin nafsu kok, eh, bikin nafsu kok ngana. Ih, gatal. Oh, aduh, kasiang. Aduh, kasiang. Ulang, ulang, ulang. Ini? Aduh. Bikin nafsu ngana, no. Aduh, duh, tau dang. Ih, gatal. Ih, tau ah. Tau ah, tau pa ngana jo. Mana-mana jo pa ngana. Terserah kamu. Ih. Aduh, duh, duh, eh. Mau cewek gaga cuma ijab kabul? Datang saja ke Sulawesi Utara. Pada dasarnya, cewek-cewek di negara kita tuh semuanya cantik-cantik ya. Tapi tergantung dari yang kita mau aja tuh seperti apa. Oke, lanjut saja. Ini lagi tidur bikin apa lagi? Orang ada tidur mo pi angka. Orang ada tidur mo pi angka kage bagitu, bilang kok anu. Orang sementara tidur mo pi angka-angka bagitu. Truth or dare? Truth. Ceritain hal nakal yang pernah kamu lakuin. Hah? Enak. Kejar. Lalu ditinggalin. Aduh, kasiang. Oh, kasiang. Aduh. Ini di kelas bayangin apa? Aduh. Aduh. Aduh, aduh. Kepepet, anjay. Kepepet sange, anjay, kepepet sange. Weh, mantan yang didaur ulang, pemirsa, saudara-saudara. Asik. Yang di background, background. Iya, ayak pa dia. Ih. Aduh, duh, ih. Ah. Mantan yang didaur ulang. Mo kase tunjung fuck you mungkin di apa? Di kamera, tapi itu kolak loh. Kolak pisang, ujang-ujang, pake gula merah, aduh, hangat-hangat. Aduh. Truth or dare? Truth. Emang ini bahasa Inggris. Truth or dare? Tema ile bahasa Inggris. Aduh, aduh, bahaya, bahaya, bahaya. Oh, hei, udu yang di pintu. Hei, ah, ihi, aduh, do, udu, do, do. Ngoni masih bau-bau raport, masih bau polpen, jangan dulu biking adegan bagitu. Nanti batal skolah, batal skolah. Talewat dari skolah. Nanti mo talewat dari skolah, oh, talewat dari skolah. Eh, nimbole, Tuhan marah, Tuhan marah. Maksudnya kiapa solo dari sapi lari ka YouTube, maksudnya bagaimana? Enggak, sapi itu kan biasa torang apa, kada, kada, kamar kada, kada. Bawa ke kamar, jangan dulu pigi, ngana ini kada. Angka angin, asiam. Apa dia ada cerita ini? Iya, karena itu orang panggil sapi itu, bos sapi itu. Oke, mana-mana jo. Oke. Mana-mana saja. Mana-mana jo. Jadi, oke. Nah, ini memang. Dari sapi lari ka YouTube, eh. Mantap. Truth or dare? Truth. Truth pendo. Nah, pe mai ke putar-putar ni. Truth babi, truth, truth, truth. Cuki mai babi ni aplikasi pendo. Truth, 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 pendo. Dia nintau baku aplikasi bagitu, dia so marah sandiri tu HP, dia so rusak sandiri tu HP. Coba ulang ni. Truth or dare? Truth. Truth pendo. Nah, pe mai ke putar-putar ni. Truth babi, truth, truth, truth. Cuki mai babi ni aplikasi pendo. Truth babi, truth, truth, truth. Ayo itu, cuk, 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 anjay, buruan setan. Aduh. Oke guys, mungkin segitu dulu untuk video gue malam hari ini karena gue udah banyak keringat nih. Aduh, so basuar-suar, kuat tatawa. Orang Indonesia memang keren-keren. Oke, jangan lupa guys, sebelum gue tutup video ini, bantu gue untuk membangun channel yang sederhana ini dengan cara yang sangat mudah. Gue ajak kalian untuk tekan tombol like, comment, share, dan subscribe. Oke, bye.